Washilo wathi ngeke nginishiye, wathi ngeke nginiyekele egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Siyaqhubeka, siyaqhubeka. Joshua 1 egameni, siyaqhubeka egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiholile waze waba la, asingatiholi thina, yiko sonke sitawuvula umlomo simangaliswa imisebenzi yakhe etimpilweni tethu, kuthi lapho kumnyama khona uyavela kukhanya egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kuthi lapho lishisa ilanga libhadlula bese uyavela uba ngumpheme wokuphephela egameni likaJesu. Haleluya. Joshua 1 verse 1. Sihloko sithi uNkulunkulu uyala Joshua ukuthi anqobe iKhenani. Emva kwekufa kwaMosi inceku yaSimakadze, Simakadze wakhuluma naJoshuwa umsa waNuni labe ngumsiti waMosi watsi, Mosi inceku yami ufile. Ngako-ke wena kanye naso sonkhe lesive sema-Israyeli tilungiseleleni kuwela umfula iJordani, niye eveni lengilinika sive sema-Israyeli. Haleluya. Live lakho leliNkulunkulu likuphila, lingemandla ethu, lingemadvodza lasicondzisako. Khuluma Nkosi namuhla, wendele buhle beligama lakho. Father, we thank you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nawufundza lesihloko sithi uNkulunkulu uyala Joshua ukuthi anqobe iKhenani. uNkulunkulu ukhuluma nami nawe namhla mina egameni likaJesu, kuthi asiyinqobe leKhenani egameni likaJesu. Sitayinqoba kanjani Khenani egameni likaJesu? Ngekuthi sitilungiselele namhla mina egameni likaJesu kwewela leJordani egameni likaJesu, singene 2026 ngemfutho egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi uNkulunkulu tilungiseleleni kwewela imfula iJordani eveni lengilinika sive sema-Israyeli. Siya eveni latasinika lona egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyakuninika yonkhe indzawo lapho tinyawo tenu tiyawunyatsela khona. Uthi ngiyawuninika yonke indzawo lapho tinyawo tenu tiyawunyatsela khona, njengobe ngetsembisa Mose. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Sesiphetha nje kulisonto lekugcina eminyakeni egameni likaJesu. Haleluya. Kuthi asilungiselele egameni likaJesu kwewela iJordani egameni likaJesu, siwelele ku-2026 egameni likaJesu. Sitiwelela emva kokuba silungise ngaphambili egameni likaJesu kuze sitawukhona kwewela kahle leJordan. Haleluya, haleluya. uNkulunkulu uyasikhomishina la egameni lika uthi nilungiselele. Haleluya, haleluya, ngoba uyabona ukuthi egameni likaJesu kunalabangakatilungiselele, kunalabangakatihleli egameni likaJesu ukuthi kwamele bawele kule Jordan egameni likaJesu. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi uNkulunkulu kunebantu egameni likaJesu lebe basolo bamile emthandazweni, solo bangaphenduleki etimpilweni tabo egameni likaJesu. uNkulunkulu usiniketa sethembiso namuhla, uthi kuphela nawutatilungiselela kwewela leJordan egameni likaJesu, kunetintfo ngalele ngikulungisele tona egameni likaJesu letine-name tag yakho egameni likaJesu emva kokuba wewele leJordan. Haleluya. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu egameni likaJesu? Uthi sesime isikhathi lesidze kungenteki lutho etimpilweni tethu egameni likaJesu. Kunebantu egameni likaJesu lebe bamile emthandazweni bathi, Nkosi, mane ufixe mhlawumbe lowo mshado wami, mane Nkosi ungiside mhlawumbe ngithole lowo msebenzi egameni likaJesu. But uthini uNkulunkulu manje egameni likaJesu? Uthi the waiting is over. Jehova egameni likaJesu. Kunetintfo lengikulungisele tona ngale 2026, ume kakhulu 2025 kungekho mnyakato empilweni yakho, impilo yakho ndzawonye likaJesu. Uthi mina kukhona lengikulungisele kona ngale ku-2026 egameni likaJesu. Wena nje ngilungiselele ukuthi wewele nayo iJordani. Haleluya, haleluya. Abeshilo kuthi yena wethembekile, angeke asishiye egameni likaJesu. Kunebantu lebebasolo bamele imphendulo for so long, bazamile kufasta kwangenteki lutho, bazama egameni likaJesu kuya etintsabeni bayawuthandaza kwangenteki lutho egameni likaJesu, bazama kubeba nalabanye ukuthi malungithwalise, kwema kwathula du. But uNkulunkulu nakukhuluma egameni likaJesu uthi kunetintfo takho lengikulungiselele tona ngale ku-2026 egameni likaJesu. Ngalamanye amagama, kulindzela kwakho ngesineke kube nemvuzo empilweni yakho. Haleluya. Athi lo mhlabeleli, wethembekile, hayi, angeke asishiye. Yena uzona, yebo, wethembekile, angeke asishiye. Yena uzona. Ushito wathi mina ngethembekile egameni likaJesu. So unesikhathi lesidze ulindzele uNkulunkulu, ulindzele leyo mphendvulo, but namuhla imphendvulo yakho seyifikile egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu tilungiselele wewele naye Jordani egameni likaJesu. Kunetimo takho lekulungisele tona ku-2026. Haleluya. Awunongena wedvwana, utawungena kanye naye egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Chubeka mfundisi. Verse 3. Ngiyawukuninika yonke indzawo lapho tinyawo tenu tiyawunyatsela khona. Haleluya. Uthi ngiyawukunika yonke indzawo lapho tinyawo tenu tiyawunyatsela khona. Lokusho ukuthi kumele wena bese uthatha i-action njengoba sewuthola i-order levele ekhaya kuthi be ready kuwela iJordani egameni likaJesu. Asiwuthalalisa egameni likaJesu. Make a move egameni likaJesu. uNkulunkulu sewukhulumile wathi egameni likaJesu ube isikhathi eside solulindzela impendulo, but seyikhona impendulo yakho. Uyithola ngekuthi uhamba hambe egameni likaJesu. Make a move egameni likaJesu, kusukuhlala ndzawonye. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyakhuluma la uthi, Mose inceku yami ifile. Haleluya. Ngakho-ke wena kanye naso sonke lesive sema-Israyeli tilungiseleleni kwewela ukufula egameni likaJesu iJordan. Haleluya. Uthini kithi uNkulunkulu egameni likaJesu? Uthi it's your season, it's your time egameni likaJesu kuthi uwelele ngesheya egameni likaJesu. Kunesibusiso lesine-name tag yakho nangeke bese sowusinika lomunye umuntu egameni likaJesu, provided boMosi bakho bafile. Akumati Mosi lonayo empilweni yakho lobo ubethembile egameni likaJesu. Lomunye bekathembe emandla akhe egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu emandla akho egameni likaJesu kumele afe egameni likaJesu kuze yena tokhona kwenta umsebenzi empilweni yakho egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Tiningi tintfo lesitente boMose etimpilweni tethu. Haleluya, haleluya. Letinye. Kunetintfo egameni likaJesu letisiholako, egameni likaJesu siholwa ingani, siholwa intfukutselo, siholwe kungaqoleli inkosi wakho loyo. Uthi uNkulunkulu ngeke phela ungene ku-2026 soluhamba nalo mosi wakho, lo mosi wakho kwamele uafe kuze wena utewukhona ukuqhubeka egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kuze uNkulunkulu aqhubeke ente umsebenzi empilweni yakho, kwamele kufe mosi wakho empilweni yakho egameni likaJesu. Lomunye mosi wakhe yi-brokenness, njengoba ubroke empilweni egameni likaJesu sewuyakukhontrola brokenness, awusakhona ukuqhubeka nempilo ngoba wena ubroke. Wathi uNkulunkulu leto tinto leto atife emcondweni wakho egameni likaJesu kuze utawukhona ukubukela nasi isibusiso. Uthi wethembekile, hayi wethembekile, uthandeka usishiye, uzoba wethembekile, Haleluya. Nomunye mosi wakhe bekacabanga ukuthi umsebenzi egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu akufe mosi wakho egameni likaJesu bese uyaqhubeka nempilo egameni likaJesu. Mina ngeke ngikushiye, ngitabe ngihamba nawe as long as mosi wakho afile egameni likaJesu. Mina ngikhona ukuthatha isitulo kiNkulunkulu empilweni yakho bese ngiyakuhola egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kunetinto noma uthembele kuto, noma uthi titakusita, tangakusiti egameni likaJesu. Vele kwamele kube nkosi wakho lofile kuze wena utewukhona kungena ku-new chapter empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Uthi angikaze ngakushiya, angikaze ngakuyekela egameni likaJesu. But namuhla ngikhokhe ama-orders kuthi lo mosi wakho sewufile, le nkani yakho seyifile egameni likaJesu. Lokungaqoleli kwakho sekufile, sekubusa mina manje. Thatha ama-orders asekhaya ungilalele ngoba ngifuna ukukubusisa egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Bathi lokwabambelela abantwana baka-Israyeli kuthi bangaphumeleli ngalesinye isikhathi bebenta inhloko tibe likhuni egameni likaJesu. Kwadelaya the process egameni likaJesu. Ngeke kube nawe kudeleye kangaka nje empilweni egameni likaJesu. Wahlala for 12 months solumele impendulo, ngeke kube bowungalaleli. Ngaye bekungajabule namhla emini uthathe lama-orders lavele ekhaya athi lalela lo mosi wakho lobo ubethembile, lo msebenzi wakho lobo uwethembile egameni likaJesu. Mina sengithatha indzawo egameni likaJesu, senginga-operate mina manje empilweni yakho. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu, uthi ngiyakunika yonke indzawo lapho inyawo tenu tiyawunyathela khona, sekutawuya ngekuthi unyathele kuphi egameni likaJesu, kepha uthi la uyawunyathela khona egameni likaJesu. Ngalamanye amagama, nawuqhubeka uhamba egameni likaJesu, uhamba namabosi wakho sekafile empilweni egameni likaJesu. Nawuqhubeka uhamba unyathela egameni likaJesu, uthi leyo ndzawo ngiyawunika wena. Lokusho ukuthi it's about moving egameni likaJesu. The waiting is over egameni likaJesu. Ulindzele isikhathi eside for 12 months solugathi impendulo. Uthi uNkulunkulu ake uhamba hambe, ake usukume uhambe la utawunyathela khona kunesibusiso sakho egameni likaJesu. Haleluya. Ngoba ngeke. Empilweni yakho egameni likaJesu. Kwamele kusuke boMose kuze wena ubusiseke. Angikwati ukuthi Mose wakho yini empilweni egameni likaJesu. Ngenela kube kulo msebenzi okuwo egameni likaJesu. Ngenela mhlawumbe egameni likaJesu kuleli khalo okulo egameni likaJesu. Ngenela egameni likaJesu kube kulabantwana egameni likaJesu lobethembile. But uthini uNkulunkulu namuhla egameni likaJesu? Uthi thatha sinyathelo egameni likaJesu kuze utobusiseka. Uthi ungamlimithi, uthi nje la utawunyathela khona ngiyakuniketa sibusiso egameni likaJesu. Uthi wethembekile, hayi wethembekile. Kulo 2026 mntakababa usungena unale ngane nayo. Kulo 2026 usungena ungaxoleli egameni likaJesu. Kwamele ukuthi impilo yakho iguquke egameni likaJesu ibe kulenye kuze ungene kwi-new chapter empilweni yakho. Othi uNkulunkulu, I'm ready kustretcha le vision yakho. Othi I am ready kustretcha le phupho lakho. Kuphela konke uthatha le instruction yekulalela njengaJoshua egameni likaJesu. Yena lo wathatha i-instruction egameni likaJesu watilungiselela. Hallelujah. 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 Ngiyathandaza namhla emini egameni likaJesu. uNkulunkulu avuse aboJoshua in your life. Labatamthatha egameni likaJesu from one level bakuyise to the next level egameni likaJesu. Uthi ungangilimithi kuko konke la utawunyathela khona ngiyathulula sibusiso egameni likaJesu. Hallelujah. Lesibusiso sine-name tag yakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngalesikhathi uqhubeka uhamba egameni likaJesu uyastretcha nje uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngalesikhathi uqhubeka uhamba egameni likaJesu uNkulunkulu umnengi khona indawo. Uke wathi nomhlabeleli wangithatha wangibeka endaweni lebanti. Uwe loyo ku-2026 uthi uNkulunkulu ngifuna ukukubeka endaweni lebanti egameni likaJesu. But ngeke ungene kunalabo Moses lababusako in your life. Kwamele kufe Moses in your life egameni likaJesu kuze utawukhona kwemukela nayi indzawo lebanti uNkulunkulu lakulindela kuyo. Uthi endaweni lebanti thatha wangibeka thatha wangibeka. Lapho utawunyathela khona kudzingeka lwakho lapha, kudzingeka wena ufike self lapha kuze utothola le ndzawo kade egameni likaJesu lesibusiso lemnandi kudzingeka wena egameni likaJesu. Uthatha wangibeka. Inkosi yami, ngebukhona bakhe, nangamandla akhe, nangebunkulunkulu bakhe, uye kanye lotangiholela ngesheya kweJordane, uye kanye lotangingenisa 2026 egameni likaJesu. Bese uyastretcha nje, bese uyastretcha lendzawo yakho egameni likaJesu. Thatha wangibeka. Hallelujah. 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 Ake ukhona kuhamba. Nawusangathe kuthina ngokufile kufanele kubuye ini yona. Egameni likaJesu. Yekela lokufile. Uqhubekile kulokuphambili. Egameni likaJesu. Uthi yena lokhu lengikubhekele kona kukhulu kunanaku losekukufele empilweni yakho egameni likaJesu. Endaweni, endaweni, endaweni. Thatha wangibeka. Inkosi yami, besibonga le gameni sitawuvala egameni likaJesu. Inkosi yami, Inkosi yami, letimo takho atagcotjelwa kutsi wena 2026 kunetimo letifanele. Nidzabule live lemaHethi, kudzimate kufike elwandle lolukhulu Ibali lenza. ngasenshonalanga. Sunciphisa Haleluya. egameni likaJesu. uNkulunkulu utshela mina nawe namhlanje kuthi ungamlimithi egameni likaJesu. Tinkulu letintfo lakulungisela tona egameni likaJesu. Hallelujah. Kute namunye loyawukhona kumelana nawe. Kulo 2026 kuthi namunye loyawukhona kumelana nawe ngoba emazulu enta njalo empilweni yakho egameni likaJesu. Kuphela wena nawe kuyawusukuma bese uyanyathela, bese uyanyathela, bese uyanyathela. Nawunyathela wena egameni likaJesu, indzawo yakho ibabati egameni, ibhizinisi yakho ibabati egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi kute namunye loyawukhona kumelana nawe. Kute namunye loyawukhona kumelana nawe tonkhe tinsuku tekuphila kwakho. Uthi kute namunye kuno 2026 loyawukhona kumelana nawe egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu sewuthathe isinyathelo ngempilo yakho egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu wenta umsebenzi empilweni yakho. Ungafuna ukuqhubekele to the next season empilweni yakho, to the next chapter empilweni yakho egameni likaJesu, kumele kukhwesha boMoses. Hallelujah. Hallelujah. Amati Moses wakho lebeka operate empilweni yakho egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Uthi kunetinto lenkulungiselele tona egameni likaJesu. Tine name tag yakho. Ngeke kwenteke bese tuwele esandleni salomunye egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakuba nawe njengobe nganginaye naMosi. Ngingeke ngikushiye futhi ngingeke. Ngicela uwabambe lamagama akho ka-2026. Uthi kute namunye loyawukhona kumele loyawukhona. Hallelujah. They will try. They will try. But kute namunye loyawukhona kumelana nawe. Anganawuhambi wekhona. Ushilo wathi ngeke akushiye. Egameni likaJesu wathi ngeke ngize ngikulahle. Noma ngakuphi lapho uyakhona. Njengathi mawuyathinteka namhlanje. Egameni likaJesu. Uthi uthinte ngeke akushiye. Ngeke angiyekele. Uthi ngiyawuba nawe. Uthi ngethembekile. Awethembekile. Nkosi yami, angakushiyi. Labakhona labatawumelana nawe, but kute namunye loyawukhona. Hallelujah. Ngoba usiwedwana. Hallelujah, verse 6. Qina ube nesibindi. Ngakho-ke qina bese uba nesibindi. Hallelujah. Ngobe utawuhola lesive kutsi siyekudla lelive lengaletsembisa boyisemkhulu. Hallelujah. Lesifungo kutsi ngitawubapha lona libe lifa labo. Hallelujah. Ngiyathandaza namhlanje. uNkulunkulu empilweni yakho avuse boJoshua labatakuthatha from one level bakuyise to another level, ibe nemehluko impilo yakho. Kunelifa lolungiselelwe lona egameni likaJesu. Kunendzawo futhi lebanti lolungiselelwe yona egameni likaJesu. Noma sitha singazama kangakanani, egameni likaJesu kute namunye loyawukhona kumelana nawo. Athi uNkulunkulu. Mina Jesu, noma bangazama bathi ngeke bakhone kumelana nawe, ngoba wena waphiwe njalo uthi ngeke ngibulale, bathi ngeke kushiye, badidele egameni likaJesu. Nakakhuluma uNkulunkulu, akhuluma noJoshua, wathi Moses ufile. Ebangakayiphathi emide abambonanga igama kaNkulunkulu egameni likaJesu. Asebathathe ama-orders, abafunanga ukuthi bonela bona, ngoba uNkulunkulu usuke sewentile umsebenzi. Vumela uNkulunkulu agcwabe ngani egameni likaJesu. Sofuna ukuyibona ingane, yekela uNkulunkulu ayigcwabe bese uthatha isinyathelo uthi hamba ngaseyifront manje, la uNkulunkulu akubusise khona, hamba ngaseLebanon manje, la uNkulunkulu akubusise khona egameni, hamba ngaselwandle olukhulu manje, la uNkulunkulu akubusise khona, kude la ungeke ufike khona, ngoba amazulu usakhulumile. Kumele uNkulunkulu agcwabe naku lokuhluphako lokubanga in your life. Cela ukuthandaza nebandla uthi, Nkosi, gcwaba imali, gcwaba intukuthelo, gcwaba kungaxoleli in my life engabe, ngoba ngedwa ngikhona ekugcwabeni. Uwe Nkosi lokuyogcwaba i-anger in my life, i-anger ibanga i-delay in your life egameni likaJesu. Ungaxoleli kubanga i-delay in your life egameni likaJesu. Nali leli vele khona isangano Nkulunkulu ehamba ngalesiphatha egameni likaJesu, lihamba yonke indawo egameni likaJesu. Nkosi yami, kude nekuyomelana nawe egameni likaJesu, noma bangayizama. 2026 is your year. 2026 is your year egameni likaJesu. It's a new chapter, it's a new chapter. Ngeke uphele uphelele into egameni likaJesu. Manje utawungena ulula, sohamba ulula ku-2026. Konke elinye kuyasala. UNkulunkulu tekigcwabile i-anger in your life egameni likaJesu. Khona wena nanto othatha steps uthi, Nkosi, nami egameni likaJesu funa ukunika ifrathe. UNkulunkulu funa ukunika lindlela uhamba ngaseLebanon egameni likaJesu, uthi la unyathela khona egameni likaJesu konke kwakho egameni likaJesu. Inkosi yami, thank you, Jesus. Hallelujah. Sovumela i-brokenness ebeni ungakhoni ngapho. Cela uNkulunkulu aligcwabele i-brokenness bese uyaphuma nokuqalisa ukuphelelisa khona bese uyanyathela. Inkosi yethu umsebenzi. Thank you, Jesus. Ubani? Kude inkosi yami. Jesus. Hallelujah. Nokuya kwesiswati egameni likaJesu, frustration. Uthi uNkulunkulu, lento ngiyagcwabela ngiyeke egameni likaJesu. Mina ngifuna ukubusisa wena egameni likaJesu. Hallelujah. Nomunye Moses wakhe engaxolile. Uthi uNkulunkulu, ngiyekele mina. Lahlela kimi konke, ngiyagcwabela mina egameni likaJesu. Bese uyahamba ubukela isibusiso sakho lesine-name tag yakho egameni likaJesu. Sine-name tag yakho, angeke size siphambukele kulomunye egameni likaJesu. Wathi uthatha steps egameni likaJesu, claim intingo takho. Uthi ngiyini inkosana yethu, claim egameni likaJesu. La yethu, claim nakube sekudliwe isitha yethu, claim egameni likaJesu. Thembekile uNkulunkulu. Uthi kuyakuthatha bese ukubeka endzaweni lebanti. Sizakele basasondzela ngaphambi ukuthi, Nkosi, ngifuna kuyele endzaweni lebanti egameni likaJesu. Angifuni kuhlala ndzawonye egameni likaJesu. Ngifuna kuya kule ndzawo lebanti lokhuluma ngayo uNkulunkulu egameni likaJesu. Impilo yami beyime ndzawonye, kepha nasengifike kuwe egameni likaJesu, impilo yami iyaqhubeka. Haleluya. Wangithatha wangibeka. Iyathatha. Kusenekwenteka unema-visions lathite egameni likaJesu empilweni yakho bese ucabanga nekuyekela. Msumlimitha egameni likaJesu. Thatha stebhisi nawunyathela uthi yena ubese wenta umsebenzi urelease your blessing egameni likaJesu. Kulo 2026 egameni likaJesu iyastretcha indzawo yakho bewatiwa ukuthi ugcine eBhethani kanti wena egameni likaJesu ubitelwe emhlabeni wonke ibhizinisi yakho igcame kuyo yonke indzawo ngoba emazulu sakhulumile egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uke wahlabela lomnye umhlabelelo wathi namhla ngiyajuja umoya ngithandaza Nkosi yami mane ngihambe kanye nawe ngisathatha lesitebhisi njengoba ungethembisile ukuthi ngeke ungishiye ngeke ungiyekele futhi ngeke ungilahle utawunami. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.